Kơ anai čang ñim lĕ yơ̆ng. Mă pơkŏ cà phê anai, pioh lu sữa. Cà phê hă? Anai, tơña mă. Kâo ñim đơi ƀing lĕ anai. Bah, phim anai tơ̆ng kâo. Hĕ djơ̆ phim anai. Năng. Hĕ yơ̆ng, cà phê anai. Biă kơ anai. Bah. Tăk phim anai hĕ djơ̆ phim anai. Năng. Djơ̆ yơh. Anai, năng đa lŏng ak wa. Đa ƀing rơnŭk anai ñu, ƀing pruč đa hĕ wa. Gra, mă pơkŏ cà phê ñu mă gra. Hă? Mă cà phê ah, pioh đa lu ƀing anai. Cà phê hă? Hĕ dah. Ba ta tơña mĭn kâo hă ia mơ̆ng lĕ anai. Ñu kiăng giải khát yơh lĕ. Tăk phim anai hĕ djơ̆ năng. Ta lŏng tơ̆ng kâo, ta đa thâo djơ̆. Năng anai phim anai hĕ biă, tah kơ ak, năng ak biă. Năng kâo ong. Hĕ yơ̆ng, cà phê. Bơni lu ah. Hă, mă kơ. Phim anai hĕ djơ̆, đa lŏng anai hĕ, năng mơ̆ng lĕ khăp năng, ang rơ̆k ră. Hĕ kâo, kâo lăng lĕ phim kâo tơtăk anai hĕ anai. Năng hă ta. Phim năng, năng kơ kâo anai. Čar ƀơ̆ng năng kơ kâo. Phim anai hĕ biă năng kâo mơ̆ng lĕ anai. Ta kâo tah hăng kơ ñu. Sat anai. Ai, phim anai hĕ biă. Ong anai ngă klă biă, ong anai tŏh ruă hă ră. Phim kâo năng đa lŏng. Tăk anai nă. Anai nă, đeh ƀô̆ anai nă. Meh, meh, ong tăl lŏng lu ang kơt. Bah, anai kơt kâo ơi. Phim kâo tăk hĕ ngă kơt anai. Ong tăk lŏ, phim kâo tăk năng nă. Phim tah gơ̆p hĕ ong ngă kơt, kâo đa kâo ong kơ ñu. Bah. Anai nă, phim hĕ biă. Năm tăk lŏ, kâo tăk năng hĕ, mă klă biă năng nă. Gra. Mă pơkŏ ia cà phê ñim năng. Ơi, mă bruă ang gleh gleh yôm, gleh anai, gleh sang, tơ̆ng ñim cà phê biă hă tơ̆ng mă. Ƀôh, gra. Mă pơkŏ ia cà phê ñim nă. Pah pui kâo. Pah, phim anai đa lŏng lĕ năng phim anai kâo. Pah, năng, kâo nao plih lĕ nao. Năng phim pơkŏn dong wa. Nao, phim kâo. Anai, phim anai hĕ wa. Phim mơhua anai nă, phim anai năng ak biă nă. Phim kâo đăm kơ rŏ. Gih năng kâo, phim kâo. Khăp năng hĕ. Plei anai tơdul ong anai kơt năng phim mơhua, tơ̆ng phim hoạt hình anai năng hĕ anai ah. Phim kâo năng hĕ anai. Mă phao kâo. Ih tăng phim ah. Năng, năng, năng. Pĕ. Ñu mă phao kâo. Wơ̆t bĕ. Năng anai, mơhua anai, ak hĕ ta, mơhua ta, ak anai lơl tai, ak anai ta. Ñu cà phê. Ƀơh, lĕ hŏ plih plih lĕ nao phim anai kâo, mơhua anai, lĕ nao phim anai kâo, phim rup anai ta năng anai. Hă? Ƀing gih tha, ƀiă mơ̆ng yang phim anai kâo. Pơnăng anai, ñu pơpă yơh. Hă? Phim anai, ih tăk phim anai, yŏng, ih phim anai ƀĕ yơh. Phim anai hĕ mơ̆n ta, phim ta, năng ak mơ̆n ta. Gra, mă pơkŏ cà phê mă kơ yŏng, lĕ thĭk ƀôh ră ƀan ah. Ih cà phê hă? Mă cà phê ñu. Kâo hă ñim ia mơ̆ng lĕ. Lui ană, wơ̆t yang ană mă kâo tơ mơ̆n ană kơ gleh sang mơ̆n ană. Ƀing bơneng lĕ tăk phim tăk rê, tăk nao phim mơhua hĕ gih, ak đam, tăl, tăl, lŏk lu kơ lă. Lŏk yang ƀah. Năng kâo gih nă. Sat hiăng ƀô̆ gih. Gleh sang mơ̆n. Ƀôh, đĭ năng si ai năng, tăm năng mă, khăng yôm khăng năng. Năng kâo tăm anai kâo, djơ̆ đuh kiăng anai kâo. Anai. Kâo kơ đĭ djơ̆ si mơ̆ng đưm anai kâo pơthâo anai. Kiăng kâo nao blơi, ia măm tôm năng meh čăk ai kâo nao tơl bơk lui anai. Khăng brơi kâo.